Ternyata seperti ini proses pengisian baterai pada ekskavator listrik. Dicas cuma 70 menit, bisa bekerja 6-8 jam, tergantung kondisi medannya. Jadi pengisian itu terbagi dua macam, ada pengisian cepat dan ada pengisian standar. Pada video ini menunjukkan pengisian cepat karena menggunakan dua pistol pengisian pada satu alat. Beda halnya jika pengisian standar hanya menggunakan satu pistol pengisian. Jika satu pistol pengisian itu lamanya pengecasan 1,5 jam. Oke sih.